Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji dan syukur marilah bersama dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kali hari ini, Ajo Aris akan menampilkan suatu seni dan budaya yang berasal dari Pariaman, yaitu acara Babaua-baua Duduak Niniak Mamak Mancari Hari Alek. Mancari hari alek, di Piaman salalu mangadokan duduak niniak mamak, yaitu mandatangkan sagala parangkat niniak mamak, tokoh masyarakat, Bapak RW, Bapak RT, beserta seluruh tokoh-tokoh pemuda yang berada di lingkungan di suatu acara yang akan dilaksanakan. Babaua-baua ini, yang biasa dikenal di Piaman, dimulai dari kaum ibu dari paginya membuat makanan khas yang selalu ada di setiap acara babaua-baua ini, yaitu membuat lepat sipuluik atau lapek sipuluik. Lepat sipuluik ini nanti akan disuguhkan kepada para tamu undangan yang datang untuk dinikmati bersama-sama. Dari sore hari, kaum ibu telah berdatangan untuk memenuhi undangan silang nan sapangka karajo nan bapokok atau tuan rumah yang sedang mengadakan acara. Kaum ibu ini datang berjalan berbuah betis, melenggang berbuah tangan, yakni membawa gula sebagai buah tangan yang diserahkan kepada tuan rumah yang sedang membuat acara. Di saat para kaum ibu datang, disuguhkanlah makanan seperti lontong atau ketupat gulai pakis atau katupek gulai paku. Masuk waktu Isya selesai, rombongan kaum bapak dan para niniak mamak berbondong-bondong datang ke lokasi acara. Selain daripada untuk mencari hari yang sehari malam yang semalam, juga untuk mempererat hubungan silaturahmi di antara sesama warga Piaman yang berada di perantauan. Pada kali ini, acara diadakan di rumah Ketua DPC PKDP Kecamatan Pekanbaru Kota, Saudara Bakri Ambo Tanjung. Acara ini juga dihadiri oleh Ketua DPD PKDP Kota Pekanbaru, Bapak Abu Bakar Sidik, SH, MH, yang selalu membina DPC-DPC yang berada di bawahnya untuk selalu berkarya, berbuat, melestarikan adat seni dan budaya. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita saksikan bersama-sama. Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'du. Pertama dan yang utama sekali, marilah kita bersama-sama senantiasa memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena limpahan rahmat dan karunia-Nya, kita bersama-sama pada malam hari ini dapat hadir di rumah kami dalam rangka mencari hari nan sahari, malam nan samalam. Bertempat di rumah Bapak Sutan Bakri Ambo dan keluarga. Salawat beriringkan salam tidak lupa pula kita sampaikan kepada junjungan alam, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Yang kami hormati niniak mamak nan gadang basa batuah, dianjuang tinggi diamba gadang pucuak adaik pangka limbago. Painyo tampek batanyo, pulang tampek kaba barito. Yang kami hormati alim ulama cadiak pandai, suluah dendang dalam nagari, palito nan indak kunjuang padam. Yang kami hormati, pada malam hari ini juga hadir Ketua DPD PKDP Kota Pekanbaru, Kakanda Abu Bakar Sidik, SH, MH, beserta Ibu Paulina. Yang kami hormati jajaran pengurus DPC PKDP Kecamatan Pekanbaru Kota. Yang kami hormati jajaran pengurus dan anggota Ikatan Sosial Keluarga RW 05 yang berada di wilayah kita ini. Yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang berbahagia. Dan yang istimewa juga kami hormati rekan-rekan, adik-adik kami dari Ikatan Pemuda Surau Jariang atau yang biasa kita singkat dengan IPSJ, juga ramai yang hadir pada malam hari ini. Partamo sakali, izinkan ambo panyambuang lidah pauleh kato daripado silang nan sapangka karakok nan bajunjuang, pangka niniak mamak junjuangan urang sumando. Mangucapkan ribuan tarimo kasih kapado niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, tokoh masyarakat, Bapak RW, Bapak RT, pengurus sosial, baik PKDP maupun ISKA, yang mano telah meluangkan waktunyo untuak dapek hadir ka rumah kami pado malam kini ko. Namun di sampiang itu pulo, kami salaku silang sapangka karakok nan bajunjuang, mamintak rila jo maaf nan sagadang-gadangnyo. Sakironyo kadatangan niniak mamak basarato sanak sudaro ka rumah kami pado malam kini, datangnyo dari jauah indak tasonsong, kok dakek indak tasalami, duduak indak pado tampeknyo, jikok minum ndak tibo di nan sajuak, makan ndak tibo di nan pueh. Kami ateh namo kaluarga besar Bapak Bakri ambo mamintak rila jo maaf nan sagadang-gadangnyo. Niniak mamak yang kami hormati, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, adopun tujuan mukasuik kami maundang niniak mamak basarato sanak sudaro pado malam kini, yaitu andak maampakan sayok nan landai, andak manyangkuikkan pauah nan singkek, andak mintak dicarikan hari nan sahari, malam nan samalam anak kamanakan kami. Bapituah mamak juo, dek balam indak talayokkan, dek alang indak tasanangkan, talayangkan, dek jauah rantau urang Palembang, di baliak rantau Indropuro. Malam indak takalokkan, siang indak tasanangkan, hati ragu, pikiran bimbang, nan baban batambah barek juo. Baban barek singgulang batu, indak tainjek dek kami surang. Mangkonyo kami undang niniak mamak basarato sanak sudaro. Semoga salasai acara babaua pado malam kini ko, kandak kami buliah pintak diagiah, yaitu hari nan sahari, malam nan samalam. Untuak labiah salanjuiknyo, kami telah manyadiokan salah saurang juru bicaro untuak manyampaikan tujuan mukasuik kami kapado niniak mamak. Sungguahpun kapado niniak mamak, sipaiknyo kapado kito yang hadir pado malam kini ko, yaitu salah saurang kapalo mudo, kakak ambo, Afrizal Chan, untuak manyampaikan tujuan mukasuik kami beko. Mungkin di dalam panyampaian iko, ambo salaku panyambuang lidah pauleh kato, daripado silang sapangka karakok nan bajunjuang, mintak rila jo maaf nan sagadang-gadangnyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamak ambo, mamak Bagindo Buyuang Zarman nan baimbau. Ambo baimbau. Mamak ambo jalan jo parundiangan. Ya. Di Lubuak Batu Pulano, jalan nan urang ampek angkek, duduak ambo basabab bakarano, alah samupakaik di urang sialek. Karih tasuruak dalam banta, banta basusun ampek-ampek, sambia duduak ambo mahantakan sambah, sambah lalu ka nan rapek. Sajorong manggali lambah, bapakai baju biludu gandum, jikok tadorong mak ambo manyambah, sakali gawa baribu ampun. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, salah jo gawa ambo mak, tolonglah timbang, jikok nan doso kapado Allah, ampun nan labiah. Kasah ambun kasah biludu, batanti bajaik tapi, baturap jo banang silah, alah tampai di halaman. Rila jo maaf ambo pintakan talabiah dahulu di hadapan niniak mamak. Saririk duduak di tapi, saedaran madok ka tangah, basarato dunsanak yang hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun di halaman. Jo salam sajo ambo muliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mamak ambo, Mamak Jun nan maimbau. Iyo, iyo. Sungguahpun mamak surang nan taimbau, tasabuik namo talewakan gala, sipaiknyo sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari. Saganoknyo pamuka masarakat, Bapak RW, Bapak RT, basarato undangan kito yang hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun di halaman. Sungguahpun tabik buah parundiangan daripado diri ambo surang, mak, sipaiknyo kami salaku silang sapangka karakok nan bajunjuang, pangka niniak mamak, junjuangan urang sumando, ambo nan maantakan. Apo bana buah parundiangan nan akan ambo sampaikan kapado mamak? Dibubuik batang sitawa, ureknyo manjelo di batang aia, disabuiklah juo kato baawa, supayo nak tibo kato nan akie. Kok tempo di awal cako kadatangan niniak mamak basarato sanak sudaro. Datangnyo dari jauah lah basonsong, dakeknyo lah basalami, lah basuruah naiak ka rumah gadang, lah duduak pulo di jorong kaduduakan. Baruponyo kini ko, Mak, sasuai bana bak pituah urang tuo kito, talepai pucuak tatikam pangka, tiok-tiok tando lah manyatokan. Cewang di langik tando ka paneh, gabak di hulu tando ka hujan. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, condong marawa ka lalawan. Dek karano lah baraek anak mudo matah manatiangkan aia sarato jo minum kopi, ditatiangkan ka hadapan niniak mamak sarato kito nan basamo. Capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Nan manjadi buah pintak jo pinto dari kami, Mak, salaku silang sapangka karakok nan bajunjuang. Tangan dibasuah, aia diminum, pinum kopi dimakan. Kandak buliah pintak balaku. Sakian dahulu rundiang. Sampai pado Sampai malam. Tarimo kasih. Jadi, bapiontok panyimak sapanjang panyimak nan manjadi parmudokan di ibu-ibu ambo. Bana, Mak. Tapi sumbar pun ambo nan diimbau, sipek ka dapan niniak dengan mamak, alim ulama, cadiak pandai, mangkaki sulo bendang dalam nagari. Pemuka masyarakat, Bapak RW, Bapak RT, pemuda-pemudi, paga parik dalam kampuang, sarato undangan kito nan datang pado malam ko. Iyo. Baiak di rumah walaupun yang di halaman. Banalah buah mulo-mulo buah timbalan. Buah talapai pucuak tu di gampangkan, ciek tando urang mangatokan, ciwang di langik tando ka paneh, abak dulu tando ka ujan, cilek baliang langkah kaki, cilek camin nan tabuko. Iyo. Babarahai mulo mulo matah, manjapik kaki, baringan tangan, manatiangan aia, sampuyo pinong kopi ditatiangkan di hadapan niniak dengan mamak, kalikuan kito nan basamo. Insya Allah, capek kaki indak panaruah, ringan tangan indak bamacah. Kareti pintak di kapalo mudo, balalu silang maka kakok nan bajujuang. Tangan dibasuah, pinong kopi dimakan, aia diminum, katak kuliah pintak balaku, supayo sanang dalam ati, tak sajuak dalam kiro-kiro. Apa itu kato kapalo mudo tadi? Bana, Mak. Ado bana nan lain, kato bajawab capek, gayuang basoki latiah, jangan capek bapulangan. Tapi basuo jo bak undang-undang kapalo mudo, kurang surang tantu dimuliai, dapek baduo dipaduo, dapek basamo tantu ka ditariak, tantu jo mapakai. Dek karano ambo ado surang baduo iko, duduk nan samparan, tagak nan sapitapang, kok ketek tantu dilawan basorek, gadang dilawan baiyo. Iyo. Batariaklah dulu tantu jo mapakai kapalo mudo. Manunggu kapalo mudo tu, Kak. Lah sampai, Mamak. Sudahlah, sudah. Mandanga kato Mamak sabanta nangko, itulah kato nan sabananyo. Jalan luruih nan batampuah, cupak tagak nan baisi, janjang takanak batingkek. Baruponyo dek mamak ambo, ado pulo surang baduonyo, dapek surang ka dipabulek-i, dapek duo ka dipaduo, dapek basamo dicari kato jo mufakaik. Kamudiak ka balai akaik, ka ilia ka balai satu, mamak andak ka mancari kato samupakaik, basaba ambo manunggu, kan baitu bana, Mak? Baruponyo dek ambo, Mak, iliakan padati dari tiku, pasang lantera di gago putiah, batang silayua di tapian. Asa kandak lai ka buliah, pintak asa lai ka balaku, Mak. Insya Allah, Mak, lamo jo lambek ambo nantikan. Baiyolah, Mak, ambo. Sampai bamulo. Segeralah, Mak. Mandangakan kato kapalo mudo tadi, lah sanangnyo ati, lah sajuak dalam kiro-kiro, baruponyo dek kapalo mudo, lai kandak lai ka diagiah, pintak lai ka padakuan. Jadi, lah dulu kato jo pakai manunggu jo, dah. Bana, Mak. Kalau baitu, kato kapalo mudo, batariaklah dulu kato jo pakai manunggu. Jadi, Mak, manunggu, Mak. Lah, kapalo mudo Rahman. Ambo, iyo, kapalo mudo. Kok surak awak talampau, bisiak lah kadangaran tadi, bukan tangguang dari kapalo mudo Arisman Jambak, melalui silang sapaka ka Rukuk Kapalo Tingguang. Sabananyo, buah karuniannyo, mutalapai pucuak tadi gampang ka ati, untuak tando manunjuakan ka urang di langik, tando ka paneh, apak dulu tando ka ujan, kilek bariuang ka kaki, kilek camin ka muko. Iyo. Urang lain nan mudo mato, capek kaki, baringan tangan, manatiangan aia, sarato jo pinong kopi, kito sadiakan di hadapan niniak dengan mamak, kalikuan kito basamo. Iyo. Insya Allah, capek kaki indak panaruah, ringan tangan indak pamacah, ganti pintak di kapalo mudo, malalui silang sapaka ka Rukuk nan bajujuang. Tangan dibasuah, pinong kopi dimakan, aia diminum, supayo sanang dalam ati, tak sajuak dalam kiro-kiro. Cuma dek ambo ni karano tantak undian ka makiak ambo, talewat ka makiak nan basamo. Satu tantang kato ka dijawab, duo undian nan ka dipulangan. Dek ambo katonyo sajo baru nan bajawab kapalo mudo. Kumalilah undian kapalo mudo Herman, Arisman Jambak tu dek kapalo mudo Mat, ambo samo dalam, ambo bamulang kapalo mudo, ko ambo lah. Sampai lah. Dulu lah, dulu. Ambo buek tu panyimak, ambo buek talingo, tabanga, sapanyimak, ambo amak, ambo tu. Iyo. Tapi sabalum ambo manjumpai, siko karek-karek, kabui kapidiang, sakarek sudah kamari. Iyo. Anu buek samo randah, tagak samo tinggi, di bawah naungan niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, sudah bintang dalam nagari, pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, undangan kito nan hadir kini bajamaah berdua. Iyo. Bana pun nan maimbaukan kondisi samo kadangaran, ko surak samo kalakuan, tadi amak ka tangguang dari siang suangka. Baru pun ambo mah, kaki. Indak, dulang ikan lele, itu juo baco mah. Iyo. Baru pun amak kato sajo nan badalek undiang malu kawajiban di kanal 20 surang baduo di badan sampan tagak samatang sabagian juo surang makan ketek dan surang gadang dulu mah batumbuah bajambuak. Apa mula anak buah mak samo dalam itu anak tu mah. Iyo. Baru pun ambo mak kuatir bana di badan kato mak kawo jatuah undiang bakuan ka laki. Tapi dek karano 20 surang baduo di badan sampan tagak samatang sabagian juo surang makan ketek dan surang gadang dulu bayu dulu mananti amak ka surang tanah nak mancari kato pakai duit ka sabalun bicara surang. Di ma lah dapek buliah nan sabalun picak salang cinang kandak ka daging picak balakuan sakali tu. Sampai baru malam. Mandangakan kato kapalo mudo tadi, lah bana kato nan basabuik, luruih jalan nan batampuah, cupak tagak nan baisi, baa ruponyo kapalo mudo. Dek karano tantak undiang nan babuek kapalo mudo, talewat Awak kamatian nan basamo, kok dapek sorang tantu ka dibuliah, dapek duo, dapek duo, dapek basamo, ka dicari lo kato jo mupakaik. Itulah manuruik pasal nan biaso, mau kapalo mudo ka surau itu, buat undang-undang kapalo mudo tadi, ayam kuriak di balai adaik, kamudian ka balai satu. Carilah dulu kato jo mupakaik, basaba ambo manunggu, semua sanang ambo manunggu. Pakailah kapalo mudo. Sampai lah. Nah, kalau termasuk di sana, bisa terus. Berapa dulu, Pak? Iyolah. Mamak beliau, Amak Zaman. Iya, beliau. Beliau, beliau, Amak. Jadi, beliau. Tadi kata beliau kini, kata mana kata tadi, apa yang beliau buat ini, kata beliau, beliau. Ya. Kata beliau, kata datang, kata kubah di bawah negara mancari golek, sudah pecah selayang. Alah, ambo mati di kanan, kemudian datang kata pakai bulan sebagai pecah selayang, kemudian alah di bawah, pecah alah beliau, ya. Pada tangan tu, saudara-saudara salah tabang menyambut bulu kemarau, tiga kata dulang, suruh kita pakai baju bilang, ambo jangan tanggung jawab, Mak, negara, sampai guru muda, malam. Mandangakan kato kapalo tadi, pada tanang ati lah sajo dalam biro-biro, Pak. Sampai, Mak. Dulu lah, dulu lah. Pada Mak, tantang malam pada diang ka Mak di namo. Tapi ado setia nan manjalan, ka mano mangibau, pasal jalan dak badapo, apo kaji di bolang, mano dalam jalan dak badapo, lamo kaji nan bolang. Batasuo di gawai-gawai gila-gila, setan kalau gila lamo kalau tahu, setan kalau tahu, itu lah, Mak. Iyo. Jadi tu, Mak, dari pun ambo, Mak, setia, Mak, tu setia ambo tu, Mak. Bapaci rumah naik di dalam, bapaci taruih dengan duo, baundang Amak juo. Kudu manambah bakal dia, tu baru kan nambah tali duo, bakal ada pun batang. Insya Allah, dia berani ada, Mak, batolong, bicara, batolong, bubur di belakang. Setiap bubur lama, terus kurang, untuk pulang, Amak, pergi asal sekaru. Apa pulangan Amak, kami nan sekali sebelah kamar dulu, semua dah lama. Sampai malam-malam, Mak. Mandangakan kato kapalo mudo tadi, sanang ati lah sajo dalam kiro-kiro, baa rupo nyo kapalo mudo. Kok sesek ngai ka dibilai, lamah ngai ka ditawa, ambo. Pulang lah undang kapalo mudo, harus di teman jabak dah. Iyo. Kapalo mudo? Ambo, Mak. Iyo, kapalo mudo. Jadi, tadi kato bajanji, kini kato munafik ni, tadi ambo bajanji ka parundiangan, ndak manjadi kato jo bapakai, ndak malawan baiyo bamulah. Baa ruponyo paketek, ndak malawan basorek, gadang ndak malawan bapakai. Ndak pakai gak bika oto di Padang, babaliak ka kampuang jauah juo, lah baputa-puta, kato dari sorang ka nan sorang. Babaliak kapado diri ambo juo, ambo juo ka pulang ka kampuang mudo tu, lah baa kapalo mudo tu? Alah sampai rumah ambo. Alah. Tadi kato bajanji, kini kato manapati, tadi mamak bajanji jo parundiangan, kini babaliak pulo jo parundiangan. Baruponyo kato mamak tadi juo lah talalai wakatu di abang, tarintang kumbang dek bungo, dek karano mancari bulek sagolek picak nan salayang. Lah dapek kini ko bulek nan sagolek picak nan salayang, buleknyo lah buliah digolongan, kok picak lah buliah dilayangkan. Baruponyo kato mamak juo lah tantak galah kanapa, tatikam pisau kamariah, tinggi sialang tabang manyimba buiah ka muaro, babega kato baulang surik parundiangan ka mamak juo. Mamak bana ka mamulangkan parundiangan ambo, kan baitu bana, Mak? Iyo. Baruponyo dek ambo, Mak, alhamdulillah, ka jaweknyo, Mak, batarimo juo ati nan suci mukon janiah. Sampai, Mak. Sampai, Mak. Jadi, semua mudo-mudo, itu kan dia lah, awal mudo-mudo seperti boleh dia, Mak. Iyo. Boleh awal tadi mau mudo-mudo main bawa-bawa. Bana, Mak. Malalui silang sapatah jangkok nan bajunjuang. Talapai pucuak tatikam pangka, tiok-tiok tando manunjuakan, jawang langik tando ka paneh, bak dulu tando ka ujan, kilek baliuang ka kaki, kilek camin ka muko. Iyo, bana. Walau balai nan mudo matang, manjapek kaki, maringan tangan, manantiangan aia, salaku jo pinang kopi, kasatiakan di adapan niniak dengan mamak, kalingkuang kito basamo. Iyo, bana. Tapi kaki lah banaruang dengan tangan indak bamacam, dengan dipintak dek kapalo mudo malalui silang sapatah jangkok nan bajunjuang. Tangan dibasuah, pinang kopi dimakan, aia diminum, kakak buliah mintak balaku, supasanang dalam ati, lah tajuak dalam kiro-kiro. Iyo, Mak. Itu kapalo mudo tadi. Bana, Mak. Akhirnyo itu kapalo mudo, kadak kapalo mudo mungkin lai ka dek dia. Kadak lai ka dek dia, pintak mungkin lai ka dek palakuan, adi dek dia badaliah, kato dek dia badasaka, kapalo mudo. Iyo, Mak. Karano urang sumbayang cubo tadi, kapalo mudo sumbayang baimam. Gati balamai, imam rukuak, si makmum rukuak, imam sujud, si makmum sujud, kato kapalo mudo. Dulu lah kapalo mudo sabagai imam situ, ambo sabagai makmum siko manuruik dia, kapalo mudo. Sampai, Mak. Dulu lah. Mandanga kato mamak samantaro ko sanang rasonyo ati, sajuak raso kiro-kiro, ba mangko baitu, Mak, lah kandak raso lai ka buliah, pintak lai raso ka dipalakukan. Ya. Baruponyo kato mamak juo, dia badaliah kato bamisa, dimisakan urang sumbayang di musajik, Mak, yo. Ya. Sumbayang baimam, ratik balabai, mulailah kapalo mudo salaku imam, kami manuruik salaku makmum, kan baitu bana kato mamak? Bana, bana. Kini baitulah, Mak, kandak dek karano lah buliah, pintak lah raso, pintak alah balaku. Balayia biduak ka Tiagan, sarek dek muatan buah palo, ambiak aia basuahlah tangan, razaki samo-samo kito tarimo. Samo-samo sajo kito bacokan bismillah, Mak. Iyo, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Bari luah.